Hwnkhe nwng tabuk bo bai tongsinani? Bo bai tongsinang na bwla? Bo bai tongsinani. Nini life fail nai di, ang Orissa o phainai, tei koyek din, dui din rok sok phainai. Ang tang phai tong sa ani bihik, nwng ani bihik jing na bwle. Bipol musuk sa kok song nai. छोड़ दो ना, छोड़ दो ना, ऐसे ये तो छोड़ दो, ऐसा बात है तो छोड़ दो। छोड़ दो, मैं नहीं छोड़ेंगे यार, कल नहीं तो परसों। मारेगा पीटेगा, ठीक है, मैं कुछ नहीं बोलूंगी। Bwtwi ja, bwtwi ja, asole nini bwtwi ja, sipak asole bwtwi ja, ma. Ang likhini mena to khajo no sir. Aswk nono basing themya bwla aswk sindal. Ang bwthok, ang bwthok sakal. मैं दिल नहीं है, दिल पत्थर का हो गया है, ठीक है ना? Ma, bwsani bagwi se adike kok sao na. Bwsa pap nang nang sai jema. Tang pap nang yan, tang nang pap nang tong na ta nang. Oh, nang se pap nang, pap nang, ang se nang nai, tabuk aswk. Puilano kaisa kok swngnai, nwng je borokno bisas khlai hamjagwi nukhung khaui tongo, phiyaba a borok kubui da nono bwkha bai hamjak, i kok swngwi naidi bwkhani borokno, because bwskang jora tamo wngno kebo siya, tei o swngcharo nwng jeswk phano kubui bwkha bai hamjagwi kobor chai hamjak tongdi, but baksa borok nono yakarwi kak thana jora phaikhe nono jesa mungsa hamya chaya sauino paithago kagwi kwlango, and amono kubui. Chwngno tini khoroksa chwla Nirpal Debbarma call khai bini problem sai khwnarkha. Bo khoroksa bwrwi Siyari Debbarma bai hamjagwi kaijakma ulo borni cherai eba bwsa khoroksa wngkha. Aboni ulo chwla rang ajina bagwi phatar haste thangwi samung khai tongwi kha. A jora bihik Siyari Debbarma bwsaino sao, "Ano bo nini logi twi di, chwng khoroknwi milwi samung kha khe rang kwbang ajilai tongmano." Bihik atwi khe sama dartwi yango bwsa Nirpal Debbarma kubuino bini hikno naharwi phaikha Hyderabad o. Khoroknwi atwi khe bujilai milwi samung khai tongmani phurman haikhe 4 mas yagulo laithani salo khe bihik Siyari Debbarma o bwsai Nirpal Debbarmano yakarwi se tei khoroksa wansa chwla bai hamjagwi kharlai thangsio Orissa o. Ang norok kubui no khwnakha, bwrwi Siyari Debbarma yang bwsai Nirpalno yakarwi tabuk hinkhe wansa chwla kwtal bai se kharwi thangsio. A bagwi bwsai Nirpal Debbarma salbrum bwkha kosto dukhu nangjagwi bihikno call khe sao, "Ano hamjakya kakna khe ba kagwi rwdi, chini bwsani le tamo chaya dos tongba? Tangwi bwsa kwlaino yakarwi kharlang?" Bwsai call khaiwi atwi kok sai kapma jora bihik Siyari Debbarma sakha, "Ang se alka chwla nakha hinkhe nwngbo alka bwrwi nawi kaijak sidi, ano tei kuni dino ta naitukdi. Ang le nwng bai tongliya. Bwsani kok ang mungsa saibo maya." O bihik Siyari Debbarma tabuk abo haikhe saui tongkha bwsaino. Sudu amswk simiya bihik Siyari Debbarma tabuk hinkhe o chwla kwtal wansa bai horo thuphuru daily no private photo or video camera chagwi swnamlaiwi yang puilani bwsaino daily no phunuk horwi tongkha. Ang norok kubui no khwnakha, bihik Siyari Debbarma o wansa chwla bai horo thulai class khaimorok video record khai narwgwi yang puilani bwsai Nirpal Debbarmano phunugwi tongkha. Abotwi bwrwi eba bihikno hwnkhe tei tamo sasinai lukurokno wansugwi naisidi. Bo thwino bwsaino yakarwi thangkha, amoni ulo phano se alka chwla wansa bai thulaima chalaima video no se bwsaino rohorwi phunugwi tongkha. Tei tamo sachini hino. Norok jodi Siyari Debbarma bai i wansa chwlani A to Z video naina muchungkha hinkhe o video no share khlai chini WhatsApp group o join wngdi, link comment jaga rijak. Tangwi hinkhe o Siyari Debbarma bo niji se o wansa chwla bai thulaima chalaimani video bini bwsaino phunugwi viral khe tongo hinkhe chwng phunukna le tamo wngkha ba? He da, abo khe chwng norok jodi interest tongkha ba chwngno follow khai mano, interest kwrwi khe ba follow ta khaidi. Tei o topic o video ni part 1 chwng already puila kaisa channel o rijak do, omo wngkha last second part hinwi mano ta. Siyari Debbarma bini bwsai or bwsa kwlaino thikno saknangya yakarwi kwlangkha, amoni ulo phano bahai khe o wansa chwla bai thulaima video rok khaiwi bwsaino rohorna muchung khna amswk bakpar bwrwi. Tei o bwsai tabuk bihikno romna bagwi naitugna hwnwi call khai saphuru bihik o wansa bai khoroknwi khe jolijagwi yang puilani chwla eba puilani bwsai Nirpalno sakha, "Nwng tei chwngno ta naituk sidi. Nwng jodi ano phano naituk kha hinkhe ang tei kwthang tongya thwi thang sinai." Abo haikhe saui tongo bihik Siyari Debbarma. Mane e bwrwi Siyari Debbarmano puila hinkhe bihiya lupcha bakparni dartwi bwsai bai bwsano yakarwi wansa bai hamsalai kharwi thangkha. Tabuk bwsai naitugna hinkhe bo bini problem wngjago bakpar bwrwi Sari Derma. So chini tara baitol tei mwnaisong phaidi hwnkhe chwng o bihik Sari Derma i wansa bai kharwi tabuk Orissa o kachana nai tongkha phu. A bagwi bihik Siyari Derma bai yang puilani bwsai Nirpal Derma paithini kok borok tamo salaikha, amono kaham khe khwnai sai manlaino. Kendo bo o bwrwi Siyari bo ekdom bakpar wngkhana. Yango puilani bwsaino bo yakarwi kwlangkha, tei bwsa kwlwino baino yakarwi thangkha. Tabuk hinkhe Orissani a wansa chwla bai se kachana nai tongkha phu. Belaini uanamasingcha hai da, tei Orissani a wansa chwla bo haino i bwrwi kachajak hinwi saima phano, tei tamo khainai ba? Yang o bwrwi se bis rijama bagwi rwtharwi ma tongkha ba? A chwla bo manwi tongo tei tamo ba? Amo ta nainai di khe norok o bwrwi borok bihik bwsai tamo kok saka paithani kok. Den thang. Aboni dokan ang wngkha. Khe khwnakha? Khwnakha re? Nwng Orissa si, Orissa o thangkha do. Hwnkhe nwng ki bwsa to uansukna nang bwlwi nwng kisa. Ang nwng khe ano kobor khaina khe le. O, ang da boi nono hamjak ri hinda ki? Hamjak ri hinda ki, tang kha ba nwng ano opma khayo, khai, hai nwng boi se hamjak tongo, hwnkhe bo nono ma sanai. Ang nono boro boi hamjak ri mangsi. Bo bai tang hamjak wngna sa nwng bo bai hamjak ri mangsi ang nwng bai walai sulai mang lasa. Ang boro nwng bo bai hamjak aphuru, ang boi nwng ano bo tok khai phano ang boi kunu hamjak ya kho. Hwnkhe nwng tabuk bo bai tongsinani? Bo bai tongsinang na bwla? Bo bai tongsinani? Nini life fail na di, ang Orissa o phainai, tei koyek din, dui din logi sok phainai. Ang tang phai tong sa an bihik, nwng an bihik jing na bwle? Bihik nwng ani yakar rini, edi pa nwng ani yakar rini tam dak de. Hai nono tamni yakar tongna ba? An bihik jing kai na. An bihik an bwsa tongo, bujikha bwsa twi phainai ang. Ang nogo bo sarjakno. Nangkha ang police twi phaisinani. Nono gas bang tongdi. Nono gari wi, wngkha wi, o chwla to ang le tang mung saimiya. Ang bo onek kathroi naikha, bujikha ang kobor kobor chai, ang tabuk mai mui chai miya, ang kokai kobdel ma kobor bari tongo, bujikha kebo saimiya ang bwkhano. Bihik se bujiliya ang khe. Nwng je twi phaikha, ang kwthwi mano, ang khe thwikya. Ang phai twi sinai, oro sini Naji, ang khna ya kha, khna ya kha soni ang tabuk to nokni information mankha norok tabuk Orissa o sogwi kha, nong sadi 5 tarikh o tini nwng mondir thango bwkrajwk bai kwnwi. Ani si pa, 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 aswk bwkha kosto khaio na nwng ano aswk kobor khaio. Naji, nwng ano nini bukhuk bai thangma modi khe sai tongo, a bwswk kobor wngkha na nwng nai, uansuk nai nwngno. Ano bwswk khaikha, ano Hyderabad bwswk borok rikha. Hyderabad borok rang paisukhe buini thani naharwi. Ang tamni bwrwi nahar kaijakna sa, ang nono rom maya sa jora twi kas kaijakya, bujikha? Ani bo raji tongo, nono. Moji nwng moji kwthwi wngkha di, wngkha di, ang khna soni wngkha Orissa phainai nwng jesa phano hinwi tongdi, bujikha? Ang bo tabuk jesa jaga phano wngwi mano, bujikha? Orissa bwswk bo, Orissa bus ticket den khe ang tang khna bising sopainai ang bo, police twi no phaisinai. Nwng jesa phano nong location ang saimaya hai de ma tong. Nong nokni jat location se ang saimano, bujikha tabuk? Location joto nai paijak ang bo. Hello. Hello. हाँ, आप जो हिंदी से बात करो ना। हिंदी उनको बोलो ना, हिंदी से बात करने के लिए। मैं क्या, मैं कैसा भी कर सकता। क्या बोल रहे हो? तो उड़ीसा में आने के लिए क्यों बोल रहे हो बार बार? क्यों पुलिस लेके आएगा, उड़ीसा में आएगा, क्यों बोल रहे हो ऐसा? कौन? हेलो, अभी क्या करना बोलो, तुम लोग बोलो। क्या? अभी क्या करना, बच्चा तो है, तुम्हारा बच्चा है, क्यों छोड़ के गया? मेरे को वो रीजन बताओ। बच्चा को क्यों छोड़ के गया? मैं मेरा खुद के लिए नहीं, मैं बच्चा के लिए, बच्चा के लिए मैं रो रहा बहुत, बच्चा के लिए मैं इतना इतना इधर से इधर, इधर से इधर घूम रहा। बच्चा के लिए क्या करना, मैं बच्चा को लेकर आएगा ना, क्या करेगा मेरे को बोल दे बस। बच्चा को क्यों छोड़ के चला गया तुम? बच्चा को क्यों छोड़ के चला गया? तुम शादीशुदा है, तुम शादीशुदा है, तुम इतना भी नहीं सोचता क्या बच्चा के लिए? इतना सौदा पैदा करके नहीं तो मेरा साथ शादी नहीं करना चाहिए ना तुम। अगर मेरा साथ नहीं रहना तो बच्चा पहले होने से, बच्चा होने से पहले, नहीं होने से पहले तुम छोड़ देना चाहिए ना मेरे को। बच्चा होने के बाद क्यों छोड़ दिया? मैं छोड़ा कभी? मैं छोड़ दिया क्या तुम्हारा को? मैं छोड़ा? मैं नहीं छोड़ा ना, बच्चा है हमारा, बच्चा जितना भी झगड़ा हो, थोड़ा थोड़ा झगड़ा हो, वो देख लेता ना, संभाल लेता। फिर बच्चा को क्यों छोड़ के गया, वो बोलो मेरे को। बच्चा को क्यों छोड़ के गया? मेरे को रुलाने के मत दे, ठीक है ना? डेली डेली रो रहा मैं, आज तक भी खाना नहीं खा पा रहा। बोलो। हाँ, बोलो। हेलो। हाँ। किधर गया? वो मम्मी बुलाया गया है उसका। बोलो, उसको फोन दे दो ना। क्या बात, बात नहीं कर रहा, बात नहीं कर रहा तो ऐसा कैसा होगा? ऐसा थोड़ा थोड़ा कुछ भी बात पूछे तो ये थोड़ा थोड़ा बात करके चुपचाप रहते हैं। वो बात कर रहा है ना तुमसे, और बात नहीं कर रहा है बोल रहे हैं। बात कर रहा है तो बात पूरा नहीं कर रहा है वो। क्या बात कर रहा है? रो रहा है वो, क्यों रो रहा है? वो तो रोए, अभी रोएगा ना, कुछ उसको बोलेगा तो बच्चे को क्यों छोड़ के गया, ये बोल के गया तो दो दे, उसको फोन दे दो, जितना है बात करेंगे बस। मेरा भी और कुछ भी नहीं है, मैं भी इतना साल से, इतना साल से इसके साथ रह के अभी भी रो रहा मैं, बच्चा के लिए रो रहा अभी भी। और ये तुम बोला उसको पैसा लेके आ गया, मतलब, तुम कंप्लेन किया, तुम्हारा पैसा लेके आ गया हो। पैसा लेके चला गया, ठीक है ना, पैसा लेके जाए, पैसा का बात छोड़ो, पैसा जो भी हो छोड़ दो। अभी बच्चा है, वो शादीशुदा है, उससे बात करना है तुमसे। वो तुमको गलती नहीं दिया मैं, तुम्हारा गलती नहीं है, उससे बात करके हम खत्म करना बस। अगर मैं नहीं किया ना, मैं कल परसों भी आ सकता तुम्हारा घर में। अच्छा, ऐसा बात नहीं है, तुम आओ, कुछ बात नहीं है, आके घूम के जाओ। ये घूम के जाना नहीं, घूम के जाना नहीं, मैं कुछ भी कर सकता, लेकिन मेरे से बात कराओ ना, बात करके खत्म करो। तुम लोग क्या है, ये बात अच्छा से समझाया तो समझा नहीं ना तुम लोग। अगर मैं कुछ करेगा तो बाद में मत बोलो मेरे को। सुनो, मेरा बात सुनो। वो बात कर रहा है, तुम क्या बात कर रहा है मालूम नहीं, रो रहा है उधर, मम्मी पापा आए, आके बोलेगा क्यों रो रहा है। वही तो नहीं, हिंदी से बात करने के लिए बोलो ना उसको, तुम भी समझ में आएगा ना। मैं हिंदी से बात करेगा तो वो बोल रहा कि हमारा लैंग्वेज में बात नहीं कर सकता क्या बोल के मेरे को पूछ रहा है। वो छुपाने के लिए, कुछ भी बात है तो छुपाने के लिए वो ऐसा बोल रहा। उसको बोलो ना फिर, छुपाने का कोई ज़रूरत नहीं है। हिंदी में मैं बात कर रहा हूँ ना, उससे भी बोलो, उनको भी बोलो हिंदी में बात करने के लिए, हमारा लैंग्वेज में बात मत करो। हम लोग, मैं जो भी उसको कुछ भी पूछे तो बात छुपाने के लिए वो, बात छुपाने के लिए वो मेरा लैंग्वेज में बोल रहा मैं। बात करो, हिंदी से बात करो, इधर बात करो। हेलो। अरे। हिंदी से बोलो, हिंदी से क्या? तो मेरे को क्या समझा रहा? बच्चा को क्यों छोड़ के गया तू? ये बोलो मेरे को, बच्चा को क्यों छोड़ के गया? तेरा बच्चा है, तेरा बच्चा है, दूसरे का बच्चा नहीं है, तेरा बच्चा है। लेकिन तुम दूसरे के साथ चला गया था, तुम उसको भी कर सकते हैं ना ऐसा। एक बेटी, एक बेटा होने के बाद तुम छोड़ के जा सकते हैं, तो क्यों ऐसा किया मेरे को? पहले से शादी नहीं करना चाहिए ना मेरे साथ, ऐसा मेरे को धोखा नहीं दिलाना चाहिए, मेरे लाइफ में नहीं आना चाहिए। ऐसे एक बेटी होने के बाद तुम छोड़ के चला गया, क्यों गया, क्यों गया? हेलो। हेलो। मेरे को इतना रुलाया ना। Hello. Hello. Khe khna tamsa. अगर मेरा साथ बात नहीं कर रहा ना, लेकिन मैं गुस्सा हो गया तो देख लेना, मैं उड़ीसा में भी आ सकता। उड़ीसा भी ज़्यादा दूर नहीं है, मेरे को भी पता है, मेरा दोस्त भी है उड़ीसा में सब। मेरे को, तुम लोग किधर रहता है, मेरे को भी पता है। उड़ीसा भी ज़्यादा दूर नहीं है, मेरा इंडिया में है, मेरा आदमी है। इंडिया मतलब सब हम लोग का आदमी है, आ सकता। Hello. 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 Nwng tak tam nai? Hello. Nwng tak tam nai? तुम वापस आएगा कि नहीं आएगा? Tei phainai da phaiya da? नहीं, मैं नहीं आऊंगी। ठीक है, नहीं आऊंगी, ठीक है, वो पता है, बट बच्चा को क्यों छोड़ के गया? बच्चा को क्यों छोड़ के गया तुम? बच्चा का मामी है ना तू, बच्चा को इतना क्यों रुलाया? फाइनल बोल रहा हूँ, अगर तुम ढूंढोगे, इधर आओगे ना, मैं बोल रहा हूँ, मैं सच में खुदकुशी कर लूंगी, मैं बोल रहा हूँ, खुदकुशी कर लूंगी, सच में। तो कुछ भी करो, तुम्हारा को जरूरत नहीं है, मेरा बच्चा के लिए जरूरत है मेरे को। तो जरूरत नहीं है तो क्यों ढूंढ रहे हो तुम मुझे? क्यों ढूंढ रहे हो बार बार? क्यों मुझे ये कर रहे हो? अरे, बार बार क्यों ढूंढ रहे हो को बात नहीं है, बच्चा को क्यों छोड़ के गया? तो मैं उसको किधर भी एफआईआर करेंगे मैं, तो बच्चा को क्यों छोड़ के गया? तुम मर जाओ, कुछ भी हो जाओ, बच्चा को क्यों छोड़ के गया? मेरा साथ शादी क्यों किया? शादी करके तो बच्चा एक पैदा होने के बाद क्यों छोड़ के गया इनको? एक बेटी होने के बाद क्यों छोड़ के गया? बेटी को क्या करेंगे? वो बेटा नहीं है, बेटी है, उसको क्यों छोड़ के गया? मैं आऊंगी, जरूर आऊंगी, मैं नहीं आ सकता बोल के ऐसा नहीं सोचना। मेरा जिंदगी में मैं भी इतना नहीं हुआ था, मैं हो गया, देख लेंगे मैं, ठीक है? क्या बोले? मम्मी पापा को क्या बोले? तुम्हारा पैसा लेके भाग गया, ये हो गया बोल के। मैं तुम्हारा पैसा कब लेके भाग गया? हाँ, तो मैं तुम्हारा पैसा लेके कब भागा है? तो पैसा लेके भाग गया, ठीक है ना? तो इतना अभी झूठ बोल, इतना चुतिया, मैं तुम्हारा पैसा कब लेके भागा? चुतिया, तो कितना पैसा है तुम्हारे पास? कितना पैसा है? 70,000 तो लेके चला, तुम्हारा सैलरी मिल के 70,000 है, तुम्हारा सैलरी मिल के कुछ ज्यादा हो गया होगा, उससे भी ज्यादा होगा शायद। इतना झूठ मत बोलो, ठीक है ना? मैं बहुत बहुत रोया है तेरे लिए, बहुत बहुत रोया। अभी क्या करेंगे तुम? जैसे बात मत करो, मैं तुम्हारा ठीक है, मेरे को चुतिया, तू चुतिया बोला ना, आऊंगी, आऊंगी, देख लेना। मेरा बेटी के सामने बेटी से मारूंगी, बेटी से। क्या बेटी, बेटी, तुमने ओनली मुझे 200 दिया, 2000 दिया था, ठीक है? हाँ? 2000 पैसा का बारे में अभी मत बोलो, ठीक है ना? तुमने दे दिया, वो तुमने मुझे नहीं दिया था, ठीक है? पैसा का बारे में तेरे को, पैसा का बारे में अभी मत सोचो, ठीक है ना? हमें पैसा का जरूरत नहीं है, जितना लेके गया बस तुम खत्म करो, जो भी करो, करो, बस खत्म। तो अभी तुम तो ऐसे ही बोलेगा ना, तुम तो अभी ऐसे ही बोलेगा ना, नहीं लेके गया, वो लेके गया, लेकिन तुम्हारा बेटी को क्यों छोड़ के चला गया, वो बात बोलो मेरे को। यार, तो भगवान से डरो यार। तो भगवान भी तुम्हारा को नहीं देखेगा, पता है? कोई भी नहीं देखेगा। अभी मैं जो करेंगे वही है, ठीक है ना? मेरा पास अभी पैसा है नहीं है बोल के मैं इधर रुका हूँ। अभी मैं पैसा मिल गया। अभी मैं भी खुद ही अभी पैसा मिल गया। मैं खुद ही अभी मेरे को दूसरा बंदा ऐसा ऐसा बोल के मेरे को पैसा भेज दिया। मैं अभी उड़ीसा में आएंगे, बट बच्चा को लेके। Nwng aswk da sindal, aswk da siba motok jang nwng. Nwng musuk bwswk ang nini rang buru nang kha nini rang buru nang kha. 70,000 rang twlang, 70,000 ni naidi norokni FIR koi bwswk sogwi nang oro tabuk SMS rok bo sogwi ya thangya. Tamo nwng se tabuk thokai khe ano khe kak tong thang ang tang thokai se tong. Ang rang nwng rang twlang thango rang. Rang ni khobor rok le nono thokai se nwng rang 70,000 twlang thango nono ang oro phaiya Bangalore phaiya ni thokai sao. Bangalore sokoi ya. Rang khe nwng 70,000 twlang jak nwng. Ani rang kwrwi diba? 70,000 rang bo twlangwi se nwng, nwng jibono bwsani wngkha romwi swmai tangna mano. Nini to bwsani nwng swmai ma tang mano na. Nini o, nini bwsai ni tabuk nini bwsai wansani bokhorok romwi nwng swmai tangna mano. Lwi kotong na, lwi kolok da bini na, lwi kotor. Khoijak na bwla thik khe. Khoijak na bwla takha thik khe. Chwng aro koi mas ni, 4 mas ni kam khaimani hinkhe 4 mas ni kwnwi ni rang khe bwswk phai. Khai, nwng khatima tongo, nwng rang khatima tongo. Rang khatima tongo ni sata, o, takhai nwng ati si kok sao, nwng aro to chwla bai tongthogwi chawi beraiwi Bangalore saha haste o gorogwi. Tabuk tamo khainai sadi, cheraini tamo khainani, cheraino tang to twi phinai do. Nwng naidi phele nwng ni to, nini to life, nini jindigi o life o. Nwng bo pura tong mangla, nini nwng bo se tak wansuk tongo, bo kwtal kwtal ba jak ba norok tongthoklaima motok laimani somoi ba tak ba thulainai chalainai hor phai khe wngkolainai abo ba tongthokmani ba wngkonai no ekta khe bo norokni life o norokni tei koyek bosor tongkha hwnkhe nini rong nukjaknai bujikha, nini jati bo kwrwi gosti bo kwrwi bwsai thaisa saui bwsai thaisa nono sai bo phaikha khe nwng bujak bo ma tongsinai nwng koi ma tongnai bujikha ang to. Ang yakari hwnkhe tamo hai wngnai, ang tumung yakaya nono tabuk naitugwi kari hwnkhe nini life ba tei kwtal wngwi phano nogo phai ang bo kaijaya phano ang bo kaklai phano kubun chwla phano nwng kaijagwi kaham mano nwng aro tong hwnkhe naisi nwng naisi naijabdi o samani ang. Dipol musuk bwsa kok sanai. छोड़ दो ना, छोड़ दो ना, ऐसे ये तो छोड़ दो, ऐसा बात है तो छोड़ दो। छोड़ दो, मैं नहीं छोड़ेंगे यार, कल नहीं तो परसों। मारेगा पीटेगा, ठीक है, मैं कुछ नहीं बोलूंगी। Bwtwi ja, bwtwi ja, asole nini bwtwi ja, asole bwtwi ja, ma. Ang likhini mena to khajo no sir. Aswk nono ba aswk samya bla aswk sindal. Ako nwng tam, nongno tam khaina aswk mini kok sare, ako tam nongno tam khaina sare. Ang to je khaima de khainai no. Do. Nini bole nini 70,000 rang buro ang se kodo ano abo simi sade bo jaga simi ang nini 70,000 nwng ang nono bo tabuk boro phunugwi mana se nwng ba boro soitan soitan wngwi se tabuk kwtwi khar thangwi rang talangwi agon khar thangwi tabuk no. Nwng boro 70,000 rang saving khaikha no bo sagare boro 70,000 rang saving khaikha. Hi rang saving nini account no saving khaiya akon se nwng aswk tak soitan sai tong athike ano pressure o bokhorok ta khaide bujikha. Tamni nwng ano ani account ang saving khaikhe bo 70,000 bo rang tong 70,000 khutpa. Ani boro 70,000 rang tong. Nwng o 70,000 yale jesa pang nini 70,000 nwng abo bai bwswk hamanani. Nwng tabuk o cherai no nwng cherai no tang achari sa. Bo jaga tong ba no sadi. O nini bwsa Sanbi no. Nini bwsa Sanbi no tangwi nwng adika kiplang sala. Uta ready. Ano abo simi sadi ano 70,000 rang bo jaga saving khai bo ATM saving khai. Nini SBI o khayo ni. SBI o khayo. SBI khe ba o SBI khe ba o boyar ni account wngkha o HDFC o. Nini thani account tei kaisa kwtal, account kwtal bo tongo aro khayo. Ang nijeno daimari kha, ang nijeno daimari o. Tam nijeno daimari o. Swkang o khai wngkha o khayo nwng SBI khayo tabuk last o khe nwng aro daisika aro kwrwi kheno. O chwla sao ta ano. O chwla ang khayo, nwng bo khayo, ang bo khayo. O chwla sao, SBI o khe rang kwrwi, hwnkhe HDFC o nwng daisika rang. HDFC o rang da o? Are yaar, HDFC ani rang, ani account abo. Nini account kwtal khaima kwrwi diba? HDFC mera account hai kya? Nini account kwtal khaima kwrwi diba? Tabuk last o ano wngkha ya je. Phone number bo riya je. Ani phone number ridi, masi phone number riya na le samni nini riwi. Tamoni nwng ano sao ang se khayo, saving khayo, ang se ang saving khayo, tei ba? Nwng bai ang bai khe oro khai rimani, oro account no saving khaiwi tonimani, nwng bahai khe aro khe se sibo nwng. Nini account kwtal kwrwi diba ta last o ano wngkha ya. Saving khaikhe, nwng saving khaikhe. Do account do, abo se abo rang ni khobor sa nang ya bujikha nwng ang bai kaklai kha. Saving khaikhe ano saka de. Chini kwnwi ni bai joto bai no 70,000 kakha jat 70,000. Bwtwi khe sai tongkha, bono mai chama khi chamani kok khe atike sai tongkha 70,000 rang kakha hwnwi. Mai ao, mai cha, mai cha ya khi sabo, mai, nwng Tripura tei phaliya na bwla, phaliya atwi da. Ang saving se khaima kwrwi nwng bahai khe Ha, nwng hi ani rang ni khobor ta sai nwng Tripura tei phaliya na, phaliya da sina da. Ang saving khaima kwrwi nwng tamo khe sai tong. Nwng Tripura tei phaliya. Phaiya. Dokan hwnkhe ang Orissa phaisinai atwi bwle. Nwng phaiya hwnkhe ang Orissa phaisinai bwle. Phaiya nwng tang Orissa phaina ba nwng tang Orissa phaina. Orissa kai, Orissa kai phaimaya de ba. Bus ticket tanai dal loge loge phaima nang bujikha. Nwng tang ano sikiri tang Orissa phaina phaina hwno. Tam nono sikiri tongna sa ang nwng, ang nono kun sikiri ya bujikha. Nwng nai de ani bo nai de nang bo ga o bwtwi khe ang bo bwtwi ja borok nwng ano sai siman yako nwng. Orissa bo, Orissa nwng phaimaya hai ma tongja. Orissa o ang bo phainai bujikha, ang sajing phaiglak bujikha, phainai. Onek borok phainai bujikha. Borok bwthar sinane, borok chwngno bui honane, bui homaya bujikha, chwng aro thana hospital police hospital twlang thangna nong aro bujikha. Nong nok siya hai ma tong. तुमको क्यों मारेगा उड़ीसा में आके? तुम्हारे को समझाए क्या उसको? हाँ, तुमको क्यों मारेगा उड़ीसा में आके? तुम उड़ीसा में आ जाएगा तो वो तुमको मार देगा। क्यों मारेगा तुमको? ये हो जा। भाई, मैं क्यों आपको मारूंगा भाई? मारने का बात नहीं है, वो बोल रहा कि उड़ीसा आएंगे, क्यों नहीं आएगा मैं? वो बोल रहा कि उड़ीसा क्यों आएंगे, क्यों नहीं आएगा मैं? मेरा बेटी है। बात खत्म करो ना, मैं बोला है, मैं तुमसे कुछ भी कनेक्शन रखना नहीं चाहता हूँ, तुम भी मत रखो। तुम छोड़ना है, छोड़ना है, छोड़ना है बोल रहे हैं, मैं तुमसे बात करने की तो बिल्कुल मैं क्यों छोड़ेगा? मैं छोड़ दिया। मैं अभी, ठीक है, मेरे को छोड़े हो तुम मुझे? ठीक है, मेरे को छोड़ दिया, ठीक है, दे, छोड़, मैं तुमको छोड़ दिया, छोड़ दिया तो बच्चा को, बच्चा है ना, बच्चा के लिए क्यों नहीं सोचता तू? बच्चे के लिए तो सोचना चाहिए ना तू। आज तक कभी देखा है? तुमने देखा है कभी? तुम्हारे मम्मी पापा ने देखा है या तुमने देखा है? कभी देखा है? तुम मम्मी पापा से कभी बात करो ना करो, मेरे को नहीं मालूम, बच्चा को क्यों छोड़ दिया तू? तुम्हारे मम्मी पापा देखा है या तुमने देखा है? कभी देखा है? बोलो, एक बात बोलो मुझे कि कभी तुम्हारे मम्मी पापा 1% भी देखा है या तुमने देखा है? केयर करते हो, नहीं करते हो? तुम करते हो या तुम्हारे मम्मी पापा करते हो? तो अभी किधर से इतना ममता जाग रहा है, इतना पिता का ये होने का ये कर रहे हो? अच्छा, तू वही सोच रहा क्या? तो तेरा मम्मी इतना नहीं देखता था, मैं छोटे बच्चा से, मैं भी, मैं उसका पापा है बोल के मैं देख के इतना साल से, इतना 4 साल हो गया मेरा बेटी, 4 साल होने के बाद तुम छोड़ के क्यों चला गया? तो इतना झूठ मत बोलो, ठीक है ना? तो अभी ठीक है, अभी तुम भाग गया, तुम्हारा, तुम भाग गया, तुम्हारा कुछ भी बोलो, सब झूठ होगा, समझा? तुम्हारा, तुम सब बच्चा को मेरे को छोड़ के चला गया ना, तुम जो भी बोलो, तुम्हारा सब गलत हो जाएगा, पता है? तुम क्या सोचता है मेरे को? तुम सब गलत हो जाएगा, तुम्हारा सब गलती है, गलती और नहीं सुनना। पुलिस लोग, सब लोग, कोई भी किसी को भी कंप्लेन करो, लेकिन तुम्हारा गलती, गलती है। गलती क्यों छोड़, बच्चा को छोड़ के? मैं ठीक है, मेरे को छोड़ दिया, बच्चा तो, बच्चा को लेकर तो सोचना चाहिए ना। गलती दिखाना चाहते और कुछ नहीं। जब से तुमसे रिलेशनशिप में, तब से तुम ओनली मुझे सबसे नीचा दिखाना चाहते हो और मेरा गलती दिखाना चाहते हो, खुद का गलती नहीं देख सकता। ओनली तब से, इसी वजह से मैं तुमसे इतना रेंडी, इतना रेंडी लड़की, इतना मम्मी पापा हो या किसी भी हो, किसी के रिश्तेदार हो या कुछ भी हो, तुम ओनली मेरा गलती दिखाना चाहते हो। तुम्हारा गलती नहीं है, मेरा गलती है। Nini, और मारेगा, पीटेगा और कुछ नहीं तुम्हारा हाथ में। इतना सा है और Nini, apa nini bwkharok? तो नहीं उठा सकते हो क्या? Ha, nini bwkharok bwswk, nini bwkharok bwswk wngkha sala? करके मैं हाथ नहीं उठाता हूँ, ठीक है? Nini bwkha bwswk wngkha, nini bwkha bwtwi wngkha sala? Ani bwkha, ani bwkha swkal. मेरा दिल नहीं है, दिल पत्थर का हो गया है, ठीक है ना? Ma, bwsani bagwi se adike kok sao na. Bwsa pap nangma nang sai jema. Tamo pap nang, tamo nang, pap nang tongna ta nang. O, nwng se pap nang, pap nang, ang se nangnai, tabuk aswk. Nwng se, nwng se hajar nang khai, nang khai, nang khai, kaja se nang khai, bwrwi na hajar da. Borok bwrwi na hajar pro. Kubra no hampo. Niji ni. Nwng ta hamri thangmaya diba? Nwng ta hamri kajak maya diba? Nwng ta hamri bai ham tongmano khulum bla, hamri kajak mano bla. Ang nini line thang nang ta nwng ta hamri kajak tongmaya. Norokni omo hai tam hamari, hamari ni, naidi nijini bwkha sitra no se buini no, buini swngchar kok mwnai ba dara dol hinwi pansi oro oro chwng nwng hai ang khala hamjak. Ang khe bwkha sitra no, ang khe bwkha sitra no. Ya, cha, cha, nwng nono tongo re, nwng naina ba na? Orissa o phaiye, Orissa phaiye. Bono pusina bagwi se, nini bagwi se ta. Nwng ani bagwi ya, nwng kemni bagwi ya, nwng sudu bono pusina bagwi se, nwng ta sinta nangkho. Bono ang tabuk bo ano yakar kwlang thang khe bo thang paikha ang ma pusuano. Nwng bono ma pusuano, aboni bagwi nwng ta ati uansuk tongo. Bono ma pusuano hwnwi. O, hwnkhe ang tamo pusiya tongo. Pusina tongya, ang bo pasri ba, ang bo pusuano tamo, tamo sai tong ba. O, tar mane nini buma bupha pusina hinje nwng, nini buma buphani kok bai de khar. Ang buma buphani kok bai khato khaya to. Ni mane kok bai kharo? Nono ani buma bupha kha phunjakya, bono se. O, ate ja. Nung borok sa thamjak nang ne, agi mo bo togo. Ni buma bupha khare na nono? Kanan buma bupha ano kha tong sa. Naidi phe joto soho buma bupha so joto olo case ma chawi buma bupha to ang case khainai no. Buma bupha to tabuk. Police case, police case. Tamo nono khai ang Orissa phainai, phainai naidi ta nwng ani power bo naidi nwng ang Orissa phaimaya da hin tong to. Orissa phai nai nwng ani tabuk twi khai no tong na. Orissa phainai, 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 Orissa phainai mang kok sai tong. Orissa phainai ang, Orissa naidi ta nwng. Ang Orissa phaikhe tamo?